Шьыжьы инаркны ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иалыҩуан Аџьынџьтәылатә еибашьра иахылҿиааз ашәақәа рмелодиақәа. Ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа акәша-мыкәша, амҽхакы ҭбаалатәи аремонт усурақәа шымҩаԥысуагьы, анхамҩа ҷыдақәа ирылшоз зегь ҟарҵеит ақалақь арԥшӡаразы. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа рхыԥхьаӡара рацәаҩын абаҟа ашҟа инеиуаз ауааԥсыра. Гәахәарала иазгәаҭатәуп даара ишырацәаз аҿар. Иара убас Гәдоуҭа ақалақь ахь иааит аныҳәа ҳадырныҳәо аҵхатә гәаԥхарала ара еибашьуаз Урыстәылеи егьырҭ ареспубликақәеи рыҟнытә аибашьра аветеранцәа. Ҷыдала иазгәаҭатәуп аныҳәа рхы шаладырхәыз Приднестровие Молдавиатәи Ареспублика ақалақь Дубасари ахаҭарнакцәа. Ари ақалақьи Гәдоуҭа араион анапхгаҩцәа иҳаҩсыз ахәаша аҽны рнапы аҵарҩит асоциал-економикатәи акультуратәи усеицуразы аиқәшаҳаҭра. Иазгәаҭатәуп сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны адгылара бзиа шаиуаз итрадициахаз ԥсра зқәым аполк. Хәыҷи дуи иддырҭәааит ақалақь агәҭа иагәылсуа амҩа хада. Урҭ инаргон аҭынчреи ахақәиҭреи рыжәлар ироурц, аҿар зхы иақәиҭу атәылаҿы инхаларц азы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотоҭыхымҭақәа. Урҭ зықьҩык инарзынаԥшуа иҟан. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа имҩаԥган амитинг. Араҟа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Ладариа. Ишәыдсныҳәалоит аиааира амш, ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәабзиара, аҭынчра. Егьа аамҭа царгьы, иаҳа-иаҳа иаҳныруеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, иахьа абра зхаҿсахьақәа ҳрыхәаԥшуа ҳҩызцәеи ҳақәгәацәеи. Иаҳдыруеит абарҭ иахьа абра рыԥсы ҭаны иҳалагылазҭгьы иҵегь ҳшреиӷьхоз, иҵегь ҳшеиҿкаахоз. Аха аибашьра еибашьроуп, аиааира агара азыҳәан зхы ақәызҵозгьы ыҟазар акәын. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп, раԥхьа схы рхәоит изааӡаз анацәеи абацәеи. Иахьа абра апатреҭқәа кны игылоу ахәыҷқәа, убарҭ ирхамышҭратә иҟаҳҵароуп, ирдыруазароуп иахьатәи ҳаԥсадгьыл аҿы ҳбызшәа ҳҳәо, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәыманы ҳҟазҵаз абарҭ зхаҿсахьақәа ҳахәаԥшуа шракәу. Аныҳәа далахәын Приднестровие Молдавиатәи Ареспублика Дубасартәи араиони ақалақьи рхада Руслан Чабан. Для меня большая честь быть у вас в гостях. Самый главный праздник Абхазии, День Победы. Когда-то мы жили в одной стране, великой стране Советском Союзе. Но в 90-х годах нам пришлось с оружием в руках защищать родной дом, родную землю. У нас тоже были добровольцы. Мы тогда были вместе, мы и сейчас вместе. Приднестровцы приехали на помощь братскому народу Абхазии. Один из них, мой земляк, Рома, он не вернулся. Он до сих пор похоронен и лежит, могила его находится на благодатной абхазской земле. Мы знаем истинную цену этой победы. Мы понесли невосполнимую утрату, потерю родных, близких, боевых друзей. Светлая память о них навсегда останется в наших сердцах. Иҭахаз аибашьцәа ранацәа рхеидкыла ахьӡала дықәгылеит Капа Шьаҟрыл-Кәарацхелиа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, шәгәырӷьаат, абри ашьҭахь абзиарақәа ҟало, аԥсҭазаара бзиа ҟало, абри сахькшо абри Гәдоуҭа араион абырсҟатәи хәыҷы ҭаханы, ҳара убри ашьҭахь напеикәыхшала абас ҳаибарԥсны, ҳаибарԥсны бзиа ҳаибабо ҳҟалар, ауаа ҳхыччоит. Аибашьра ааха знаҭаз аветеранцәа рыхьӡала дцәажәеит Родион Чхабелиа. Иахьа амра акахьха еиқәхозар, ҳбираҟ ашәыршәыруа иаҳхагылазар, ахәыҷқәа срыкәыхшоуп иахьа, ахьчԥаԥырқәа реиԥш иԥшӡаӡа, рхатә бызшәала ицәажәозар, значит, иҟаҳҵаз башаӡам. Ҳазшаз имчала абарҭ аҿар игылоу аԥхьаҟа ҳбираҟ аанкыланы ахьчԥаԥыр еиԥш ҳгашьа аамҭа иақәҳаршәо Анцәа иҟаиҵаат. Шәара еидгылоу, еиҵагылоу иахьа ҽаамшӡала Анцәа шәҭишьҭаат шәызынтәыкгьы. Абзиара шәымазаат. Аибашьраан иҭахаз аспорт азҟаза Александр Бениа иԥҳа Ҳанифа Бениа илҳәеит аҿар рабацәа ртрадициақәа ишрықәныҟәало. Аамҭа аҽаԥсахуеит, рҽырыԥсахуеит абиԥарақәа. Изызҳауа аҿар, убарҭ роуп иахьа ҳажәлар рзы ихәырбӷьыцхаз. Дара рҿаԥхьа ҳара ауалԥшьа ду ҳадуп, аԥсадгьыл абзиабара рыларааӡараз. Иҭахаз аҵеицәа рыбзоурала дара иахьа ирымоуп алшара, иҭынчу аамҭазы аҿиара азҳара. Аиааира амш ҳара ҳажәлар рзы идаҟьа ҿыцхеит. Ихақәиҭтәу, ихьыԥшыму Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы раԥхьатәи шьаҿахеит. Амитинг анхыркәшахагьы ауаа еилыҵӡомызт, урҭ еидырныҳәалон аиааира амш. Ҳшьамдгьыл еиқәдырхеит, ҳарҭгьы иахьа хар ҳамамкәан ҳақәгылоуп, иахьа иаҳзымҩахыҵит ҳауаажәлар абри 24-тәи ашықәс азыҳәан. Асасцәаны иаҳзымааиӡеит, арҭ ҳашьцәа ракәын, ҳарбарц, ҳаибабарц, абри 55-тәи ашықәсан иҵегьы ҳрацәахо аԥсҭазаара бзиа ҟало Анцәа иҵаат, иҭабуп, даараӡа ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Еибашьра ҟамлаат, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Абзиақәа ҳамоуп, срыкәыхшоуп, ыҟами. Иҟаҳҵараны иҟагәышьа, иҭахаз ҭахеит, ыҟами. Аха убрахь ибзиак ыҟаз иалхымкәа Анцәа иҵаат. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳауаажәлар, иахьа 24 шықәса хыҵит Аԥсны иаҳгаз аиааира, иԥшӡахаат, ишәҭхаат, икакаҷхаат ҳАԥсны. Агәабзиара, агәамч зегьы, аҿар зегьы ишырҭаху Анцәа диқәиҵаат, ҽаанбзиала. Ҽаанбзиала инеиаат Аԥсны жәлар зегьы, абзиара рзыҟало Анцәа иҟаиҵаат. Аҭынчра наунагӡахааит иҳамоу иахьа. Иԥхоу амра илашаӡа иҟоу иахьа аԥсҭазаара бзиа иҳамоу, иаҳзаазгаз, уахь рыԥсы ҭынчыз, ргәы ҭынчыз, убырҭ пату рықәҵаны, рыхцәажәашьа ҳақәшәаны, аамҭа бзиа Анцәа иҳаиҭааит, зегьы агәамч агәабзиара рзеиӷьасшьоит Аԥсны иқәынхо хәыҷы-ду зегьы. Ҽаанбзиала, ҳауаажәлар! Иахьа ахәылбыҽха Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥган аныҳәатә концерти афакелтә ныҟәареи. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.